Оцу чохь хӀораммо шен-шен мнение элира. Суна цхьана агӀор хиъна Ӏаш цаьрша дага ца доху, цхьана агӀор Аслан, Дала гечдойла цунна, метте Дом правительства оцу чохь вен вира и дом оьккхича. Вукху агӀор Ӏабдул Вахьид, кхин царна дехьа, кхин Хьаьжин вирдехь болчу нах, и боьха хӀумаш чекхдовлуьйтучул вайна муьлхха Хьаьжин вирдехь волуш волу стаг, Иби Мухьаммад шен отказ дича оцу чохь муфти хилар. ГӀоли ю Ахьмад, Ӏа шете вете, ваша цхьана а кхетта, мажлисо хьан вола аьлла боху цуьнга, уьш баьхкина бац, хьан веана вац, ша вогӀур вац аьлла боху Ахьмад-Хьаьжас. Аьлла, и байъа оцу чохь муфти хаьржина. Ас хаьржина, оцу чохь мел волчо хаьржина, ша, хӀун нах дина, член вацарий, млен вацарий боху, и пуьташ бу массаьрга хаьржина. Хаьржина, хаьржина, юха хӀокхо, и гӀазот тахара кхайкхош, кхайкхош дуй суна хиъна а дац, и гӀазот тахара оцу маьждиг чу кхайкхийна дара. Со цига чохь хилла вац. Со хилла хилча, ас хилла вара эр ду. Кхера а ца кхоьруш, со вуьйр вара, ас бакъдерг дӀаэр дара. И гӀазот хеташ, и хӀума хеташ, со лелаш воцу, и меттехь Идрисов Хьамзат ву, Махачев Казбек ву, Албаков Салман ву, 6-го дара я 7-го дара декабря, тхо гӀалара арадойлучул тӀаьхьа, Дала гечдойла цунна, Ларсанов Ризван волчохь, совещание кабинета министров ю, къаьхьан де ду аьлла, дӀакхайкхина дара тхо. Оцу чу хӀара пхи-ялх стаг бен ван ца веара. Алихаджиев ца веара, кхин ца веара, кхин ца веара. Оцу чохь цхьа журналист вара, суна иза дага ца вогӀу, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна. Цо соьга хаттар дира. Хьо председатель Верховного шариат суда ву, Ахьмад-Хьаьжин расстрел кхайкхийна боху, цо олуш бен суна хаза дацара, бакъдерг дийцича. Хьан кхайкхийна цунна расстрел? Масхадовс кхайкхийна. Ас аьлла сан дешнаш, суна и дӀа а охьаховшна нах, уьш нах хетар бац, нагахь санна ас цхьа дош цара, ас аьлла дош, дешнах цхьа дош иштта дацара, нагахь санна хиллахь и ца алахь. Ас, Аслан хӀун ю, расстрел е, ца е, Аслан, Шамил е, е, ас йийр ю Асланна, Шамилна расстрел. Эцу Шамил шега ала аьлларг дӀааьлла-кх цара, и дешнаш. И Дела цхьаъ хилар санна бакъдош, и ас аьлла дешнаш цу хенахь аьлла а дош бакъ, Дала шех дӀаваккхийла со. Иштта дара оцу хилла къамел. Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха бакъо еш ваьккхина а вацара, Ахьмад-Хьаьжа цхьана йолу бехке волуш ваьккхина а вацара. Албаков Салмане элира: «Салман, хьоьга Ахьмад-Хьаьжин ала дешна шарӀ судо, к примеру, расстрел йиш хилчий, хьоьга яздина заявление, цхьа дело рассмотреть дина хӀума хила дезий?» — элира Салмане. «Хила деза», — элира. «Цхьа а кхаьччий хьоьга хӀума сайна доций хаьаш ма ду, хьо подтвердить дойтуш, ва журналист вара, и дӀаяздеш охьа а Ӏаш». Цхьа а хӀума кхаьчча дац, и иштта дац. Юха Ризвана, деллаш хӀо кассете ладогӀийша, элира. Ахьмад-Хьаьжас парламентехь дина къамел кассетера дарий, Идрис, иштта? Хьамзат, дарий иштта, дарий иза? ТӀаккха и иштта къамел деш дарий шу цига, Хьамзат, дарий шу? Идрисов Хьамзатти, Махчаев Казбек, Салман. Салманни, Махачев, Махачев. Микрофон дала. Хьо сомневаться вац бахар. Сайн къамелаш чекхдаьккхина, тӀаккха алийтар ду. Алийтар ду. Султан ма боххар дара, тхо чохь дара. Дарий иштта, иштта, къамелаш. Иштта дара. Дийца дара. Микрофон Ӏадда дала, хаттар ду, ю хаттар ду, микрофон Ӏадда дала. ТӀаккха со Масхадов я Басаев церах кхоьруш хиллахь, ца хиллахь, цига хьуьнан чохь кхечанхьа соьца лелачарна хаьа, со мел чо а возалора сан церах. И массарна а хаьа, со председатель Верховного шариатского суда йолчхьана, ас меллаша сайн хьуна, ас лелош йолу тапча дӀа а яьккхина, гӀаш метте и бан аьлла маьждиг волчу сайн рузбане а воьдуш, гӀаш цхьа а охрана, цхьа а хӀума а йоцуш, суна тӀекхаьчча, сан накъостий, Хамбиевца тхоьца цхьаьна белхаш бина дӀа Делахь ма лела иштта. Охрана йоцуш хьо ваххабисташ вуьйр ву, и Хамбиев Мухьаммад волчу Мухьаммадна дагадогӀу ца догӀу, шозза кхузза и ваххабисташ муьлш бу, Къуръанчух церан хьокъехь доссийна долуш долу аят, уьш иштта, بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. صدق الله العظيم. Иштта и доьссина долуш долу, فهذه الآية نزلت في الخوارج الذين يحرفون تأويل الكتاب والسنة ويستحلون بذلك دماء المسلمين وأموالهم. ХӀара аят доьссина ду, иштта юкъайовраш цхьа тоба ю, Къуръан маьӀний шен нийсачу маьӀнах дохош, шайн маьӀнах дӀакарчош хир бу уьш, элчан хьадис шайн лааме дерзош, шайн лааме карчош, оцунца бусалбанех цӀий а, даьхний хьанал деш хир бу уьш. ويقال لهم الوهابية, ваххабисташ олуш шайн цӀе йоккхуш хир бу уьш, ас цу хенахь выступление йина. Шура кхоьллинчу хенахь йина и шура, мел функци ю шура, хӀокху чохь болчу Ӏеламнахана ма шура совещание ю. Цуьнан цхьаьллиг цхьа дӀаваккха, схьаваккха, цхьа а функциональный обязанность ю шу мет шура. Шозза кхузза юха и гайта, и кассеташ хӀинца субан бохуш сан. Султан, хьо до, Хьамзат шу до волчу, и чохь. Да, дӀадуьйцу ас. Цига диса до вай до. На, тӀаккха, цига чухьа. Вот дагадогӀу, Мухьаммад. Да. ТӀаккха юха Ахьмад-Хьаьжас хьо Далхин йоӀ кӀант ву аьлча, со эцна ваха мел гӀерташ вара меттахь волчу оцу Мухьаммадана гӀа? ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас хьо хиш бакъахьа хийтира шена аьлла. Не, со эцна ваха. Ас бохуш дерг ву, цхьацца долчу дош долу ма-дарра дӀа ца олуш ду иштта, и аьлла, дӀа прям дӀа ца олуш, оцунна и новкъа долуш боху ас, да? Цхьаверг шена реклама еш ву, дина хӀумма а доцуш. Важа вокруг да около крутить деш ву. ТӀаккха цига чохь и кассета чу йиллира. АгӀарна массарна оцу кассете хьовза а хьайзина. Меттан волчу Албаков Салмана элира, оцу Делера вахьа, Делан къорна, и таг бакъ луьйш ма ву, оццу мел волчара элира. Элирий, Хьамзат? Казбек. И бакъ луьйш ма ву, оцу Албаковс элира, Делан дуьхьа вахийта вайша цунна, хӀун де цунна тӀекхачийтахьа вайша аьлла. Салман, вайша гӀур ву Дала мукъалахь. Вайша цунна тӀе а гӀур ву хьуна, вайша цунна къамел дийр ду хьуна. Оцу буквально на второй день шела окружить деш, тхо цхьаьллиг цхьана метте я сия довла, дия довла, со председатель Верховного шариатского суда вара, 4000 человек расстрелять вина ас бохуш кхайкхош вара со цу хенахь. ТӀаккха суна чӀогӀа кхераме дара. Тхо юха Шуьйта хьала а дахана, Шуьйта хьала кхаччалц ца дахара тхо, оцу Ваштар ош схьа хир ду-кх, цига хуьлий, оцу махка тӀе циге охьа а даьхкина, цигахь маса буьйса яьккхира хаьа суна. Цхьа жимма Ӏа а юха Бена хьала дахара тхо. Бена хьала дахча, эс тхо хьала ма кхаьчча цара, хӀунда дара, Масхадов гӀар баьхкина, милаш баьхкина аьлла, тӀера кечйиттина. Шо иштта дӀадовш, дӀадовш, дойталийли. Ахьмад-Хьаьжи ша глава дӀа ма воттийна, Ахьмад-Хьаьжа суна тӀе Муса, Хьасан вайтара, Хьасан тахана дийна ву, Ӏабдулкъедир дийна ву, Дала гечдойла. Хьо тӀом бина ваьлла, охьа волу хӀинца, ахьа обещать дина дара суна, хьан вогӀур ваьлла, хьо дӀавоьдуш аьлла. Деллахь вогӀур-кх, Дала мукъалахь, хӀун гаранти ю суна? Хьуна тӀера цхьа чо охьа божахь, ша шен корта боккхуьйту хьуна, и ю-кх шен гаранти, тоьа ю хьуна элира, тоьа элира ас. Со охьа а веара Ахьмад-Хьаьжас. Со шена тӀе ма кхаьчча, чоьхьа волуш дац хьуна, шарӀ суд ю-кх аьлла, велавели, муфтият боххачу шарӀ суд хьан тӀе еана-кх ас элира. Со вегар бакъо еха веш вацара, со председатель Верховного шариатского суда вара. ТӀаккха хӀун решение ди, шарӀ суда хӀун решение ди? Вот Ахьмад-Хьаьжас элира, деллахь, хьайнах, шена хьоьгара накъосталла а оьшу, хьо шена накъост хетар, тӀаккха шена иштта-вуьшта цхьа соьца йоцуш йолу качество цхьаьна юьйцуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дала а, пайхамара а бохучу некъ тӀехь сан дегӀ, сан са ма хиъна хьуна дӀаделла ву-кх хьуна ас элира. Оцу чохь Муса ву, Хьасан ву, тахана дийна Ӏабдул-Къедир ву, кхин муьлш бара дага ца догӀу суна. Адам вара вацара суна дага ца догӀу оцу чохь. ТӀаккха шена ахь иштта решение елла, хӀун лаьа хьуна элира. Ахь аьлла решение вай шариат суда я йиш ю, печать вай я бакъо ю, вай решение йийр ю хьуна элира. Хьай судхой, тӀаккха хьабало цаьрга аьлларг дайта ларор ву я элира цо. Ларор ву, ас цкъа къамел дийр ду, нийса шина баттахь лела а леларс, и судхой гул ца луш. ТӀаьххьара, хӀокхара шайн кхара дог дац, цхьа жима хӀума яла Ӏехон безар вай уьш. ХӀара дуьне доьхча хьан бохуш вац, со цхьаъ бен тӀаккха судхо вацара. ТӀаккха еш шас хьуна кворум яра. Юха мел хӀун елча, ас эли Дела, мел чӀогӀа ахчана патки бу гӀайгӀанаш эли, цхьа 3000 доллар делча, массо реза хир бара уьш аьлла. Дела да ду и бакъ. Юха как раз Ахьмад-Хьаьжа волча дагадогӀу цо 15 тысяч доллар. Соьга хьалуш, тӀаккха первым пунктом меттахь йина йолуш йолу решение. Но бакъду цхьа хӀума, Ахьмад-Хьаьжа веара цига чу Гуьмсе вай решение ечу хенахь. Ас элира, оцу кхана догӀу долчу къематан дийнахь ахча делла даьлла дара, тӀаккха ойхьаза дан къамел дан йиш яра. Кхана догӀу долчу къематан дийнахь Даллий, пайхамарний шайн даг чохь доцуш, йо, Ахьмад-Хьаьжина цхьа тамман тобаннаг санна аш алахь, я суна ас ахча деллара, Ахьмад-Хьаьжа аьллара, суна тобан алахь, кхана догӀу долчу къематан дийнахь Даллий, пайхамарний ас шу бехке дийр ма ду элира ас цаьрга. Бакъдерг дӀаэр ду уьш аьлла. ХӀара гӀазот ду я дац аьлла первый пункт яра. Первый пункт хӀара гӀазот дац, постановление Верховного шариатского суда. Цул тӀаьхьа не подлежит к разжалованию, решение окончательное аьлла. Иза йош боху подпункт. Вторым решением Ахьмад-Хьаьжина и цара Ахьмад-Хьаьжа элира, хьуна и цара кхайкхийна бохуш расстрел оха, и цӀа тахахьа, тхо долчу хенахь Албаков Салман ву оцу чохь, Идрисов Хьамзат ву, Махачев Казбек оцу чохь ас йийцина, и цара расстрел хӀума, хӀан-хӀа, нет. Шена шариатским судом цара и указ дина хилча, отменить яла элира. Цхьа а къамел дац. Вторым пунктом Масхадовс йина йолуш йолу и расстрел иза отменить йина аьлла и решение яра. Третий пункт. И дӀаваккхар нийса дацара муфти волчуьра. Цхьа а оцунна бакъо яцара аьлла. ТӀаккха четвёртый. С 96-го года по 2000 год ша милла хилла йолуш йолу преступление. Мел хила долуш, даже кӀеззиг долуш долу хӀума нохчочу хила. Массо а хӀуманна Аслан бехк.